Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hamase dóri bon gorí raikké dé Israilor hostage ókkol eri di felibar babote Hamas ar de Israilor dormiyanor mazé razi robbotor sáte habos uggúar mazé sain gorí faijjé. Ehón Israil ar de Hamasor dormiyanor mazé habosot sain gorí faijjé dé yíanoré sailé Israil ar de Hamasor lorair fozator mamela cántir rasta loiyóre faisala gorí faribólla buliyóre ekkán rasta neeli aiccé en hoiyóre niusor mazé leikké. Goto macor mazé Amerikar president Donald Trumpe Palestinor mamelaré Koriyan corotor uore faisala goríbolla buliyóre elan goríyóre baade foila sátor mazé 2025 Oktoboror 9 tarikor mazé Misiror mazé Hamas ar de Israilor hókumotor zimmadar ókkol boiçókot boiyóre hostage ókkol eri di felibar babote razi robbot óiye. Ar héndilla Palestinor musolman ókkol ó Israilor ziyólhanat bon gorí raikké dé hín eri di felibolla buliyóre héndilla razi robbot óiye. Thaim ibár mazé Palestinoré Amerikar president Donald Trumpe nize baze lid goríyóre hókumot goríbo hén hoiyóre Al Jazeera niusor mazé leikké. Palestinor lorai cántir rasta loiyóre faisala goríbolla héndilla razi robbot ói faijjé dé yíanor babote Palestinor siviliyán ókkole beca beci kúci zahér gorér.